Helo a chroeso I Rownd y Ford. Fel chi'n gallu gweld, mae Alun yma, mae Aron yma, a heno mae Gwilym Tudur gyda ni, sydd ers I ni weld ti diwetha Gwyl, wedi priodi I ddechrau, wedi symud I Aberystwyth, a wedi dechrau fel gweinidog yn Seion Baker Street ac yn Halabon. Good job o fi wedi cofio adio hwnna mewn. Wel, ti wedi gwneud mwy na ni gyd ers I ni weld ti diwetha Gwyl. So llongyfarchiadau ar briodi ac ar ddechrau yn Aberystwyth. Yn edrych ymlaen I glywed sut mae pethau'n mynd yna. Unrhyw links gyda chi Aberystwyth? Alun ac Aron, unrhyw links? Aron dweud na, ond mae wedi priodi rhywun o Aberystwyth. So mae hwn bach o lledryd. Mae'n teimlo tipyn bach fel rhywbeth nes ni editio mas, ond ni'n mynd I adle mewn. So, Aron, unrhyw links I Aberystwyth o gwbl? Dwi'n cofio. Wel, dim ond link sirol. Ti'n dod o Gedig. Mae hwnna'n da. Wel, nes i'n mynd I coleg yn Aberystwyth, a nes I cwrdd Rhaegi yn Aberystwyth ac a lot o ffrindiau fi yn Aberystwyth. Mae'n lle arbennig iawn, really, yn fy mywyd Wel, mae gen ni cwbl o gwestiynau jyst I ddod I nabod ein gilydd, fel chi'n gwybod nawr. Ni'n gwybod chi ond, really, yn gwylio ar gyfer y cwestiynau yma. Ar y dechrau, ni ddim yn twyllo'n hunain. So, mae gen I fi'n mynd I ddechrau off gyda cwestiwn. Mae fi a Alun, I ni'n cael cyfarfodydd Hyniried ni am 6 o'r gloch ar bore Dydd Llun, achos dyn ni'n sensible people. Ac so pob 6 o'r gloch bore Dydd Llun, ni'n cwrdd am cyfarfodydd Hyniried ni yn McDonald's. Ac ar hyn o bryd, mae rhaid I ni peidio eistedd mewn, wrth gwrs. Mae'r ddau ni'n mynd trwy y drive-thru, a wedyn dyn ni'n siarad yn y car park. Dyna sut mae'n gweithio ar hyn o bryd. A bore yma, o'n i'n aros I Alun yn y maes parcio, a nes I textio fe'n dweud, fi'n mynd I fynd rownd y drive-thru. A nes I sôn, mae'n swnio fel rownd y ford. So, ni'n mynd I chwarae rownd o rownd y drive-thru. So, y cwestiwn yn syml yw, beth yw eich hoff drive-thru experience? Beth yw eich hoff drive-thru? A wedyn eisiau sort of manylion ar hwnna hefyd. So, Alun, ni dechrau ti, hoff drive-thru? Wel, wrth I siarad am drive-thru experiences, yr un dath I meddwl fi oedd worst drive-thru experience fi, erioed. Okay. Sorry, rhoi dampener ar beth yn syth, ond tua mis yn ôl, es I trwy drive-thru KFC gyda Elen, a o'n i'n gobeithio cael un o'r vegan burgers, cos maen nhw dal yn blasu fel KFC. Went through the drive-thru, di gofyn am y vegan burgers, ddim eto yn ôl ar y menu, yn rhedeg reduced menu. A nath Elen gweld y tristwch ar yngwyneb fi, a wedi troi ato fi, a just mynd, gei di ciwi aros ti eisiau. Ond it was a trick. Sut? Wel, dwi'n vegetarian, nag yw I. A oedd e'n trick I treol cael fi bita cig a bradychu Elen yn ei vegetarianism hi. Right, sorry, o'n i'n ddim yn beth oedd e. O'n i'n meddwl bod rhywbeth o prank mynd I fod. Na. So nes ti ddim cael e? Neu nes ti gael e? Na, es I trwy'r drive-thru ond ddim cael yn y beth. Mae hwnna'n awful. Just, a ti'n gael y gyrru heibio'r ffenest a just sort of cuddio a just mynd sort of fel... Yeah, all right, cool. Aron, beth amdano ti? Beth yw hoff drive-thru experience ti? Wel, os ni'n sôn am drive-thru experience, byddai rai fi weid mwy na thebyg pan o'n i'n byw yn Llansannan, nes I fynd sawl tro gyda Sean Morris a Hannah Morris ar y degau I McDonald's, i'r drive-thru yn McDonald's Abergele. A beth o Sean yn aml yn gofyn I fi wneud fel bod e'n cael y fraint o nôl y stwff oedd y refersio trwy y drive-thru yn McDonald's. So ni'n joio gallu neud hynny, wedyn oedd just sioc llwyr y gwyneb I bobl oedd yn sefyll chi. A wedyn, ond o ran fel fy hoff drive-thrus ar hyn o bryd, ddim bod fi wedi profi un,
wrth gwrs, y coronavirus drive-thrus, y testing centres yw'r... O ie, mae nhw'n drive-thru, nag yw nhw, y coronavirus test. Dyna'r rhai gorau yn y gyd. Dwi ddim wedi, na. Ys unrhyw wedi bod i'r coronavirus drive-thru? Wel, nes i bron iawn fynd i'n ar ddamwent, ei gwir. O'n i'n mynd i adeilad y cyngor yn Aberystwyth yn ôl bins ailgylchu. Ac yr adeilad cyngor, mae'r dde, ond mae'r testio ar y chwith, ac wrth gwrs eisiau i'r chwith, a dyma'r dyn yn dweithio fi, dyma'r Covid Centre, felly nes i droi rownd. Mae hwnna'n rhywle ti ddim eisiau benni lan ar ddamwain i fed, y Covid Centre. Well, actually, mae 2 o plant fi wedi cael Covid tests so far. Fi'n falch i weid wrth chi bod nhw wedi ffeilio'r test yn llwyr ac a wedi bod yn negatif. Ond so mae nhw wedi bod i'r drive-thru ond Alun nath mynd â nhw. Dwi ddim wedi bod lawr ran y Liberty Stadium. Eto, ar un pwynt, o'n nhw eisiau fi fynd i Llanelwedd i gael test. Ond, wel, fydde hwnna wedi bod yn neis i fod yn honest. Unrhyw trip and treat ar hyn o bryd. Ond, wnaethon chi weld yr test centre yn Tonopandi ac oedd rhyw foi wedi gyrru o Kent mwyn cael test. Oedd y reporter yn dweud bod 70% o'r tests y diwrnod o hynny yn Tonopandi wedi dod o Loegr. Nuts, ni yw e. Ond, yw gyda hwn y tro gyntaf ni actually trafod y virus ar y podcast. Ni ddim wedi wneud tan hynny. So, Gwilym, beth amdano ti? Na, ti'n byw yn Aberystwyth, a fi'n trio meddwl, dim ond un drive-thru sy'n yn Aberystwyth yn credu, dwi'n iawn? Wel, dwi'n deud nathon ni yrru i adeilad y cyngor yn Aber, ond, wel, yng Ngwraig yn gyrru, dwi'n wedi pasio'n prawf eto, so dwi fy hun erioed wedi bod mewn drive-thru. O'n i'n meddwl ti'n mynd i dweud bod ti'n cyfri gyrru i'r town hall un o'r recycling bags fel drive-thru. Dyna ni'n meddwl o'n ti'n mynd i dweud. Na, fel, mae McDonald's yn ffefryn, fillet o fish bach. O McDonald's. Filet of fish fi'n credu ti fod dweud. Ie, dwi'n. Mae'n atar, na fe, fel Cymru, da ni'n ynganu yn tys. Ond, na, wel... So, fillet, felly? Fillet. Os ti'n mynd i fynd o hynna, Gwyl? Wel, ie, ti'n gwybod gywir, Alun. Fillet o fish. Fish. O fish. Ie, mae hwnna fel fi erioed cael un o'r ein. Neis, fan mawr o bysgod a fy hoff fwyd, mae rhaid mi ddweud, yw sushi. Yn Japan, mae gen nhw drive-thru sushi yn ôl y sôn. Ac dwi'n deheu am y diwrnod pan fydd un ohonyn nhw'n agor yng Nghymru, ond dwi'n siŵr pa mor rian fydd y diwrnod yna'n dod. Dwi'n siŵr os bydd hwnna'n Aberystwyth i fod yn... Dwi'n meddwl falle. I fi, drive-thru fi, wel, dwi wedi bod yn drive-thru yn hygol o ddiddorol, dweud y gwir. Pan nes i'n mynd i Oklahoma, nes i'n mynd i drive-thru bank. Chi'n mynd mewn, a fel mae'r sgrin bach yn McDonald's, chi'n fel siarad iddyn nhw. Ac chi'n neud popeth chi eisiau neud, a mae yna fel tiwb bach yn dod o'r to, so os ydych chi eisiau cymryd arian mas neu beth, chi'n rhoi eich cardyn yn y tiwb, a mae'n seithi lan i'r banc, a wedyn mae'r arian yn dod nôl lawr yn y tiwb yma. Ie, oedd e'n rhyfeddol, i fod yn onest. Ie, mae'n syniad eitha da, efe, I suppose, ond, jyst gallu gwneud y cardyn dweud. Ti ddim really angen y cash. Ond, ie, oedd hwnna'n brofiad. Ond nhw'n lyfio drive-thrus yn Oklahoma. Doedd ddim yn cerdded unrhyw le, dim pafin, dim byd, nhw'n just yn, ti'n modd, drive-thru tattoo parlours, hwnna ddim yn wir. Ond, ti'n modd, pob math o bethau. Iawn, wel, dyna ni di chwarae ein round cyntaf o'r Rownd y drive-thru, a newn ni weld lle ewn ni Rownd wythnos nesaf falle. Alun, fi'n credu bod gen ti cwestiwn arall i ni. Wel, ie, yn ein cyfarfod ni bore yma, mae'r episod yma'n cael ei recordio ar ddydd Llun. Yn ein cyfarfod ni bore yma, bues i a Derek yn trafod un o'r podcast mae'n gwrando arno ar hyn o'r bryd. Beth enw'r boi? Rees Darby. Rees Darby o Flight of the Conchords.
Bethau, Eric. Mae'n Jumanji a stuff, fi'n credu. O, ie? Ie, fi'n credu. Original neu remake? Dwi'n wedi gweld un ohonyn nhw. Remake. Nes I tyfu lan mewn eglwys charismataidd. Ie. Anyway, ar y podcast yma, mae Rees a fi yn trafod conspiracy theories. Nawr, i chi randawyr adre, dyn ni'n gobeithio gallwch chi darparu cyfieithiadau eich hunain ar gyfer y term conspiracy theory, achos dyw damcaniaeth cynllwyn ddim gyda'r un fath o vibe iddo fe. Ond y cwestiwn sydd gyda fi yw, beth yw hoff conspiracy theories pawb? Fi'n dweud hwnna fel un sydd â dim diddordeb yn conspiracy theories o gwbl. So, Gwyl, dechrau off. Wel, iawn. Wel, sgen i ddim lot o ddiddordeb mewn conspiracy theories, ond... Gallwch chi esgus ar gyfer y podcast. Na i siarad am un conspiracy theory. Nes i ddod ar draws, heddiw actually, nes i ddod ar draws y conspiracy theory yma, bod Prince Charles yn vampire, neu'n Gymraeg vampire. Vampire? Vampire, ie. Ti'n mynd cofio Mona Vampire ar S4C, Eric? Nes i tefu lan mewn cartref Gwyntaf. Faint o'n dwi'n rhaid i fi weid. Dwi'n wedi gweld dim o hwn. Iawn, sori, cadw mlaen. Ac mae'n addadl bod Prince Charles yn perthyn trwy waed i Vlad the Impaler. Tywysog Wallachia sydd heddiw yn Romania. A dyn ni'n nabod Vlad the Impaler fel Count Dracula heddiw, wrth gwrs. Yna un boi o'r enw Ian Moncrief di sgwennu llyfr, lle mae'n esbonio'r cysylltiad yma rhwng Prince Charles a Vlad the Impaler. Dwi ddim yn deitha chi brynu'r llyfr, ond os oes gynnwch chi ddiddordeb, fedrwch chi wneud. A bob pa, wrth gwrs, mae Prince Charles yn mynd ar ei wyliau i Transylvania, yng nghanol Romania. A mae ngwraig i wrth gwrs yn wreiddiol yn dod o Romania. Felly, mae hwn yn conspiracy theory, gen i ddiddordeb mawr yna fe. A os ydych chi'n mynd i Transylvania, mae pawb yn gwybod pwy ydi Prince Charles. Mae'n eitha weird. A dio ddim yn byw yn bell iawn. Fi'n dechrau credu yr damcaniaeth yma, dwi'n meddwl. A mae dien eitha agos i gastell, hen gastell, Vlad the Impaler. Wow. Felly, dwi'n gwybod. Ti'n meddwl beth, Gwel, pan nes ti ddechrau sôn fyna, dweud, dyn ni'n nabod Vlad the Impaler, nes i gofio bod Gymraeg di o Romania, a ni'n meddwl, waw, maen nhw actually nabod. Vlad the Impaler. Ond actually, fi'n cofio clywed unwaith bod y Brenhines yn gwrthod bwyt y garlleg. Dwi wedi clywed hwnna, mae ddim yn bit o unrhyw bwyd sydd gyda garlleg yna, mae'n cysau fe. Fel fedd y vampir yn. Ti'n gwybod? So, falle bod hwn jyst yn cadarnhau yr damcaniaeth. Efe trwy y Frenhines mae'n perthyn i Vlad? Wel, nes i edrych ar hyn, a trwy y Queen Mother, y fam Frenhines. Wel, ie, felly. Ie. Wel, gif i'n mynd i weid yw, dim garlleg yn y teulu Frenhinol. Mae'n pwyntio un ffordd, na gyd. Ie. Dim dan y ti, Derek, be am the hoff conspiracy theory di? Wel, wnaethon ni siarad bon yma, do, am sut mae'n sort of conspiracy theory yn yr Beibl tipyn bach, yn y sens o'r, fel yr cysgodion o Iesu yn yr Hen Testament. Chymod, y syniad yma bod yr Hen Testament i gyd am Iesu, gallech chi weld yn yr un sort of ffordd, mor diddorol yn y sens, a mae rhai pobl yn contestio fe ac yn y blaen faint ohono fe sydd am Iesu, ydych chi'n mynd yr un bell gyda'r cysgodion ar y nalis. Ond dyna hoff yn fi. O fi gyda dau, dwi'n gallu cael dau. Un yw, fi'n gwneud nodiadau am hwn, mae'n gyda rhywbeth pad fan hyn. Dwi'n mynd o'r cwestiwn eraill, mae'n siŵr. Just on. Yr un cynnig, I've got the pen. Un o'n nhw yw am Owain Glyndŵr. So, ydych chi'n gwybod am yr un? Ni gyd yn gwybod y gwirionedd bod Owain Glyndŵr ddim wedi marw, a bod yn aros mewn ogof ar ein cyferni. Ac dwi'n o'r blaen, nes i tweetio, a mae'n hen bryd i Owain gadael yr ogof. Ac o Dilwyn Robert Young wedi atgoffa fi
bydd Owain mas o'r ogof yn barod yn mhobol Cymru. Yn y ffordd mae Cymru yn dechrau dod yn fyw, mae hwnna yw Owain yn dod. Anyway, dim hwnna yw conspiracy theory. Y theory yw bod Owain Glyndŵr, mae wedi diflannu, sy'n neb yn gwybod pryd nath y farw neu wedi treulio gweddill ei fywyd yn esgus bod yn mynach o'r enw Jack of Kent. A Jack of Kent yn sort of rhyw fath o tiwtor neu gyfnor yn teulu, lle mae gyda fi fan hyn, teulu'r Scudamore family, ac nath o just byw yn anhapus gyda'i ferch. A mae yna llyfr, mae dyn wedi sgwennu llyfr, a fi ddim yn cofio beth yw yna, roi fe'n y nodiadau, a fi wedi ordro fe off Amazon heddi, achos fi eisiau gwybod mwy am hwn. Just yn credu bod e wedi just dechrau bywyd newydd, a nath Owain Glyndŵr benni lan yn byw lot o'i fywyd fel Jack of Kent. Fi'n credu bod hwnna just an amazing conspiracy theory. Yr ailun, just, dim gan y conspiracy theory, wyth diddorol. Ni'n gwybod am Loch Ness Monster. Ni'n gwybod wrth gwrs am Tegi yn Llyn Tegid yn y Bala. Ond o'ch chi'n gwybod Cernyw gyda'i monster hefyd. Mae Cernyw yn ôl sôn, ac mae yna blynyddoedd o sightings, just off the coast yn Falmouth yn Cernyw. A enw yr anghenfil fan Anghernyw yw y Morgawr. So mae'n Loch Ness Monster, mae Tegi, come on, Tegi, hwnna'n just yn awful, i gwe. A wedyn mae'r y Morgawr yn Cernyw. Fi'n credu bod hwnna yn un... A beth sy'n rhyfedd amdano fe, mae'n edrych union yr un peth ar Loch Ness Monster yn y lluniau. Just yn absolutely anhygoel. Ond mae'n lot o stori amdano fe, yr Morgawr. Felly, rhyw ddydd, dwi'n mynd i fynd. Newn ni fynd, falle, newn ni'n podcast o fyna, falle. Ewn ni weld os allan ni ffindio y Morgawr. Ac gwebeth mae'n edrych fel. Rownd y Morgawr. Rownd yr horn. Right, Aron, go fynnu off. Wel, os oes unrhyw un dal yn gwrando ar ôl yr monolog yna. Wel, actually, fi'n mynd nôl at Derek gyda fe conspiracy theory fi. Allai'n gweud bod e'n fy ffefryn, ond mae'n sicr yr un sydd wedi effeithio ar fy mywyd fwyaf. Yw y conspiracy theory bod fi wedi dwy'n yo-yo Derek pan oedd Derek wedi dod i'r gogledd. Derek, ti eisiau sôn am dy theory? Wel, dim eisiau deud mwy, really. Nes i prynu'r yo-yo yma, a nes i mynd â fe i'r gogledd, oedd steddfod yn y gogledd, ac o'n i'n aros yn y tŷ yma, jyst digwydd bod y tŷ jyst nesaf i tŷ Aron Treharne yn Pen y Groes. Ac, wel, nath e mynd nath e diflannu y yo-yo yma, tra ni yna. Ddim yn gwybod lle nath e fynd, a wedyn, blynyddoedd wedyn, fel oedolion, nath Aron unwaith dweud stori wrtho fi am y yo-yo yma. A sut, oedd e wedi ffindio fe, ac oedd e'n hyfryd, oedd e wedi chwarae gyda trwy blentyndod. Wel, ni gyd yn gwybod yo-yo pwy oedd hwnna, neu chi'n mynd? Yo-yo fi. So, fi wedi sgwennu cerdd amdano, actually. Felly, na i roi y cerdd ar ddiwedd yr episode. A llyfaru fe i chi ar y diwedd. Ie. Alun, mynd dan ti. Ni ddim wedi clywed i'n ti, ydyn ni? Na. Dwi ddim yn huge fan o conspiracy theories. Dwi'n sy'n lyfio rhai ridiculous. Dwi'n lyfio fel llunio celebrities sydd yn edrych fel pobl eraill. A dwi'n dwlu ar celebrity sy'n edrych fel pobl hanesyddol, so fel llun o'r celebrity, llun o'r person yma o'r amser a fi. Ond dwi'n lyfio rhai ynglyn â Nicolas Cage, mae'n jyst yn boi funny. A mae'n conspiracy theory bod Nicolas Cage hefyd yn vampire. Os mae'n edrych yn identical i ryw foi o'r 18th century. O wedyn, maen nhw wedi cyfweld y fe, mae'n debyg, a mae Nicolas Cage yn dweud rhywbeth fel, last time I looked in the mirror, I could see myself. So mae'n yn shutio lawr hynna. So maen nhw'n meddwl bod e'n vampir, oherwydd mae'n edrych fel rhywun o'r 19th ganrif? Immortal yna. Dyna rumour. Siwr am hwn. Dwi actually dechrau lyfio
conspiracy theories, fi ddim really bod mewn iddyn nhw o'r blaen, ond ie, fel, dwi actually'n credu bod Michael Jackson dal yn fyw, fel, hwnna dwi'n credu. Dwi'n meddwl bod e just i fel sneak off rhywle, ti'n meddwl? Dyna genuinely byw. Ydyn ni'n cael dweud hwnna? Dwi'n yn gwybod, ond falle bydd angen... Fydd unrhyw un yn gwrando ar y pwynt yma rhag o'r Derek, so... Wel, well i ni symud ymlaen, achos fel wedi cael pwynt yma, mae'r Bennod yma'n hygol o ddiflas, a bod neb gyda unrhyw fath o ddiddordeb yn beth ni'n trafod anyway. So, Gwyl, ni wedi gwahodd ti heno i darllen i ni ac i rannu ti'n bach am y darlleniad. So, na ddim dweud dim mwy. Gwyl, drosodd i ti gei di gyflwyno ein pwnc i ni heno. Gwych. Diolch, Derek. O'n i'n meddwl heno, byswn ni'n gallu cael sgwrs bach efo'n gilydd am un o ddamhegion Iesu. Dameg o'r enw, dameg y gwas anfaddeugar. Ond cyn i ni falle dod at y dameg, o'n i'n meddwl bod e'n beth da, bod ni jyst yn meddwl ynglyn â beth yw dameg. Oherwydd dydy dameg ddim yn air Cymraeg cyfarwydd iawn. Chi ddim jyst yn mynd lawr y stryd a rhywun yn dweud dameg. Wel, dameg ydy stori llawn o ddarluniau oedd Iesu yn ei ddefnyddio wrth bregethu yr Efengil. A mae Iesu'n defnyddio y storis yma i ddysgu pobl Dduw ei ddisgyblion am deyrnas Dduw, am y ffordd mae Duw yn teyrnasu dros ei bobl e. Mae un person, a dwi'n licio hyn, ydy dweud na dameg yw stori ddaearol gyda gystyr ysbrydol. Ond mae yna rhai pobl, pan maen nhw'n disgrifio damhegion, maen nhw jyst yn disgrifio fel rhyw stori really syml, fel rhyw math o stori plant math o beth. Ond mewn gwirionedd, mae yna lot mwy na hynny i ddameg. Mae Iesu yn defnyddio'r damhegion i weld pwy sy'n gwrando go iawn arno fe. Mae'n defnyddio nhw i wahaniaethu mwy neu lai rhwng o bobl sy'n derbyn a'r bobl sy'n gwrthod e. Ac os ydych chi eisiau dysgu mwy na be ydy dameg, mae Iesu yn esbonio lot gwell na fi. Mathew, pennod 13, adnod 10, 17. A be mae Iesu'n dweud ydy bydd rhai pobl yn clywed y damhegion, bydden nhw deall nhw, bydden nhw'n derbyn Iesu a tyfu yn ei ffydd, ond bydd pobl eraill yn clywed y damhegion, heb unrhyw syniad be maen nhw'n ddweud. A cerdded i ffwrdd o Iesu Grist. Felly mae'r damhegion yn gwahaniaethu rhwng pwy sy'n derbyn a pwy sy'n gwrthod Iesu. Felly, o'n i'n meddwl edrych ar y ddameg o'r enw dameg y gwas anfaddeugar, a mae Mathew, pennod 18, adnodau 21 i 35. Felly, yna i ddarllen i ni o Beibl.net. Gofynnodd Pedr Iesu, arglwydd, sawl gwaith ddylwn ni faddau frawd neu chwaer sy'n dal ati bechu yn fy erbyn? Gymaint o 7 gwaith? Atebodd Iesu, na, wir i ti, dim 7 gwaith, ond o leia 70 gwaith. Dyna sut mae nefol yn teyrnasu. Mae fel brenin oedd wedi benthyg arian i'w swyddogion ac am archwilio'r cyfrifon. Roedd newydd ddechrau ar y gwaith, pan ddeithon nhw y dyn o'i flaen, oedd mewn dyled o filiynau lawer iddo. Doedd y swyddog ddim yn gallu talu'r ddyled, felly gorchmynnodd y meistr i'r dyn a'i wraig a'i blant gael ei gwerthu yn gaeth weision, a bod y cwbl o'i eiddo yn cael ei werthu hefyd i dalu'r ddyled. Syrthiodd y dyn ar ei luniau o'i flaen a phledio, ro amser i mi, ac fe dalaf i'r cwbl yn ôl i ti. Felly, am ei fod yn teimlo trienni drosto, dyma'r meistr yn canslo'r ddyled gyfan a gadael iddo fynd yn rhydd. Ond pan aeth y dyn allan, daeth ar draws un o'i gydweithwyr oedd mewn dyled fechan iddo. Gafeilodd ynddo a dechrau dagu, gan ddweud, pryd wyt ti'n mynd i dalu dy ddyled i mi? Dyma'r cydweithiwr yn syrthio'r ei luniau a chrefi, ro amser i mi ac fe dalau'r cwbl yn ôl i ti. Ond gwrthododd y dyn wrando arno. Yn lle hynny, aeth ar mater at yr awdurdodau a chafodd ei gydweithiwr i daflu'r carchar nes gallai dalu'r ddyled. Roedd y gweision eraill wedi upsetio'n fawr pan welon nhw beth ddigwyddodd.
a dyma nhw'n mynd ac yn dweud y cwbl wrth y brenin. Felly dyma'r brenin yn galw'r dyn yn ôl, yn cnaf drwg meddai wrtho. Nes i ganslod y ddyle dyn llwyr am i ti grefu mor dair o mlaen i. Dyle ti ddim maddau dy gydweithwyr fel y gwnes i faddau ti, roedd y brenin yn gandryll. Felly gorchmynodd dalu'r swyddogion, daflu'r swyddog i'r carchar i gael ei arteithio nes iddo dalu cwbl o'r ddyled yn ôl. Dyna sut bydd yn had nebol yn delio gyda chi, os newch chi fadden llwyr, os na newch chi fadden llwyr i'ch gilydd. Felly, be mae Iesu'n dysgu ddisgyblion yn y ddameg hon, yn syml iawn, ydy sut dylen nhw faddau i eraill. A mae'n cychwyn efo Pedr yn gofyn cwestiwn i Iesu, faint o weithiau dylai faddau rhywun? Ac ateb Pedr yw, wel, 7 gwaith. O wedyn mae Iesu'n dweud, wel na, 70 seithwaith. Dwi'n meddwl 490 o weithiau hynny. Ond be mae Iesu'n dweud mewn gwirionedd ydy, dylen ddim fod terfyn ar faddeuant y Cristion. A wedyn mae'n rhoi'r stori yma i esbonio be mae'n feddwl. Ac y brenin yn y ddameg yw Duw wrth gwrs. A'r gwas yw ni. Fel y gwas yma, dyn ni mewn dyled enfawr i Dduw oherwydd ein pechod ni. A mae'r ddameg yn dweud bod dyled y gwas tua 10,000 o ddarnau o arian. Wel, oedd hwnna tua gwerth cyflog 200,000 o flynyddoedd o waith. Mae hwnna'n ddyled eitha masif. A da ni mewn dyled masif i Dduw, a fel y gwas yma, symots faint dyn ni'n trio, symots be dyn ni'n neud, fedrwn ni ddim clirio'n dyled ni, mae rhy fawr. Ond beth sy'n anhygoel ydy bod y brenin yn y ddameg yma yn maddau dyled y gwas. Ac wrth gwrs i ni, mae Duw wedi trefnu ffordd i faddau'n pechodau ni trwy farwolaeth Iesu ar y groes. A wedyn mae gweddill y ddameg jyst yn mynd ati i esbonio y ffordd dyn ni fod ymateb i'r maddeuant yma. Sylwch, edrych y gwas yma, mae nuts be mae'n neud. Mae'r brenin di maddau dyled masif, 200,000 o blynyddoedd o gyflog. A mae'r gwas yma'n ffeindio boi sydd efo dyled eitha bach, 100 o ddarnau arian, ac yn lle maddau iddo fe, mae'n taflu fe'r carchar. Ac wrth gwrs, nid dyma'r ffordd i ymateb i faddeuant Duw. Gan bod Duw wedi dangos maddeuant mor fawr tuag at ni, dylen ni fo'n fodlon maddau bobl am y dyledion llai sydd gennyn nhw i ni. Felly, dyna pit stop tour bach o'r ddameg cyn i ni sgwrsio. Ie, gred. Diolch, Gwil. A mae'n ddameg gret, nag yw e. Mae'n jyst yn taro chi ac yn neud i chi meddwl. Wel, mae gen i cwbl o gwestiynau, a ni'n mynd i ddechrau off gyda cwestiwn Aron, os mae hwnna'n iawn, Aron? Ie, iawn. Felly ni'n meddwl, be mae'n ei olygu i faddau, be mae wir yn golygu i faddau i rhywun? Ie, mae cwestiwn really da, nag yw e. Ni'n siarad am faddeuant gymaint nag i ni. A wedyn ti'n stopio, mae rhywun dweud, well, beth yw maddeuant? Diffiniwch e. Actually, ti'n kind of mynd, neu ti'n trio esbonio i dy blentyn beth sy'n digwydd pan maen nhw'n dweud sori. Ond dwi'n meddwl, pan mae Duw yn maddau ni, mae e'n neud popeth yn iawn rhwngthyn ni, nag yw e. Pan yn ni'n maddau i rhywun, beth ni'n neud yw dweud wrthyn nhw, bod hwnna gyd wedi digwydd, mae popeth nawr yn iawn rhwngthyn ni. So, dwi'n moyn dechrau off y trafodaeth fyna, really. Dwi'n credu, mae'n elfen, wrth faddau, ni'n neud pethau'n iawn rhwngthyn ni a'r person neu'r pobl neu beth bynnag arall. Unrhyw moyn adeiladu ar hwnna? Alun, os gen ti rhywbeth i ychwanegu? Ie. So, wrth feddwl am y cwestiwn yma, ni'n nath y taro fi sut, Derek ti di amlygu'r pwynt bod yna tebygrwydd rhwng y maddeuant ni'n derbyn gan Dduw a'r ffordd ni'n maddau eraill. Ond mae yna hefyd gwahaniaethau. A
nes i fynd ar hyd trwy'r eitha technegol wrth i fi feddwl am ateb i hwn. Mae yna gair Hebraeg, sef salach, a mae hwn yn... Cymraeg hefyd, actually. Odi, mae nid un peth. Mae'r gair yma dim ond yn cael ei ddefnyddio wrth i'r Beibl sôn am y maddeuant sydd gan Duw ar gyfer pobl. Mae'n gosod maddeuant Duw mewn categori ar wahân i'r maddeuant yn ni'n gallu dangos tuag at eraill, achos dwi'n meddwl mae'n rhaid i ddechrau mewn ddailu. Falle, pan ydych chi'n edrych ar Psalm 51, a'r ffordd mae Dafydd yn cyffesu bechod, mae'n dweud, yn erbyn ti, Duw, a thi yn unig dwi wedi pechu. A bod ni'n cofio, mae pob pechod, ein bod ni'n pechu'n erbyn pobl eraill, yn y bôn mae dal, a'n hyd yn oed yn fwy yn bechod yn erbyn Duw pan dyn ni yn methu'r safon. A yn sgil hynny, dim ond Duw sydd yn gallu cosbi pechod. Dim ond Duw sydd ar awdurdod i gosbi pechod os mae'n dymuno gwneud hynny. So mae maddeuant Duw, bod e'n, beth ydych chi'n gallu gweud ar yr un ffurf, neu'n edrych fel patrwm fel ein maddeuant ni, mae ar lefel hollol wahanol. Dwi'n meddwl mae'r ffordd ti wedi esbonio'r ddamegwyl gyda'r y cyflogau gwahanol, y 100,000 darnarion versus y swm bach. Mae hwnna'n falle helpu ni distinguisho'r ddau lefel gwahanol o faddeuant sydd i gael. Ie, gret. Gwyl, ti'n dod mewn ar y cwestiwn yna? Beth yw maddeuant? Ie. Mae'n gwestiwn da, yr yn aml, ni yn stryglo weithio rhoi ateb iddo fe, ond dwi'n meddwl y reswm falle pam ni'n stryglo i roi ateb ydy hynny mae yna lot o bethau falle mae pobl yn camgymryd fel maddeuant, fel dydy maddeuant ddim yr un peth ag anghofio am rhywbeth. Mae'n un amhosib. Fedrwn ni ddim jyst anghofio am rhywbeth. Dio ddim yr un peth a peidio a teimlo poen a galar a tristwch am rhywbeth sydd wedi digwydd. A dio hefyd ddim yn golygu bod beth sydd wedi digwydd ddim efo unrhyw ganlyniadau. Fel mae yna ganlyniadau i bechod. Ond mae'n golygu fel y dystydd Eric bod ni, pam mae pobl yn barod i farhau, i ddweud sori am be maen nhw wedi gwneud, bod ni yn fodlon gwneud pethau'n iawn. Bod ni'n fodlon fel adfer y berthynas rhwng ni a nhw. Oherwydd y model ar gyfer ein maddeuant ni ydy y maddeuant mae Duw wedi dangos tuag at ni. Felly dwi'n meddwl, mae'n help falle trio meddwl be ydy maddeuant, i trio meddwl be nad ydy maddeuant, falle. Dwi'n gwybod. Ie, yn sicr. A mae'n cael ei weithio yma, mae rhaid maddau pan mae rhywun ddim yn edrych barhau hefyd. I'n meddwl, mae'n un peth pan mae rhywun yn dod ac yn dweud sori, ond hefyd, mwyn ni, mae rhaid maddau hefyd. Mae'n helpu ni wrth ni fel. O'n i'n edrych ar y darlleniad am heddi a just treulio bach amser yn y gair, a oedd e am faddeuant, actually. So, o'n i'n edrych ar 2 Corinthiaid 2:5 i 11, a yna ddim darllen o'ch chi edrych y lan, ond mae'n Paul yn sgwennu wrth nhw, dweud, no, mae rhywun yn yr eglwys wedi gwneud rhywbeth, a chi wedi disgyblu fe, ond nawr mae'n amser i faddau iddo fe. A dwi wedi maddau iddo fe dros chi, dwi'n maddau pwy bynnag eich chi'n maddau, a jyst maddeuwch iddo fe, mae'n amser dod o fe nôl ato chi, a mae'n gorffen trwy dweud, mae eisiau ni maddau iddo fe, in case bod Satan yn defnyddio'r sefyllfa. A fi'n credu mae hwnna'n diddorol, nag yw e. Ni'n maddau pobl, a mae hwnna'n teimlo fel mae'r maddeuant i ti, mae'r maddeuant i nhw, pan ni'n maddau pobl. Ond mae'r gweithred o faddau hefyd yn newid fi, nag yw e. Achos i fi'n gollwng y peth, i fi'n gadle fynd, i fi'n dweud mae'n
mae'n iawn. So, dyw maddeuant deffi ddim yn one-way. Un maddeuant ni, maddeuant ni'n rhoi. Dyw e ddim yn one-way. Mae'n sicr yn mynd y ddau ffordd. Ni ddim am i Satan manteisio ar y sefyllfa, a fi'n siŵr i chi falle ddim mor wael a fi, ond dwi'n gwybod beth yw ei gario pethau am flynyddoedd. A just teimlo mor dwp pan ti'n sylwi, ti just gael y maddau. Just gael y gadael e fynd. Just gollwng y peth, ie. Wy'n gyntyn beth i ychwanegu Aron ar dy gwestiwn di hunain. Wel, ie, o'n i actually meddwl am beth y ti'n sôn am nawr chydig bach. Yn y darlleniad, bydd yn taru fi oedd, mae'r gwas yma wrth ddod at y brenin, pan mae'n cael ei sort of confrontio gyda'r broblem yma o'r ddyled, be mi actually'n dweud ydy, rho amser i fi, please bydd yn amyneddgar, na i dal i ti nôl. Ond be mae'r brenin yn neud yw, mae'n ymateb ac yn dweud, dwi'n clirio'r ddyled. So, hyd yn oed yn yr achos yma, efo'r rhaid i ni ddod ag hedi ar hau, wrth gwrs, dyn ni'n dod oherwydd bod maddeuant ar gael yn barod. So mae Iesu'n rhoi maddeuant. Mae e ar y bwrdd yn barod i ni. A mae hwnna nid achos bod ni'n heiddi fe fel gweision, a mae e oherwydd bod e'n dda ac yn raslon y fe. A fi'n credu bod hwnna'n gorfod wedyn cael ei effaith yn ein bywydau ni hefyd, bod ni'n gallu maddau oherwydd bod Iesu wedi maddau i ni. Hyd yn oed os di rhywun ddim yn dweud sori wrthyn ni. Hyd yn oed os di rhywun ddim yn cyffesu y pechod nhw. Mae yna achos, cofio darllen llyfr am Cori Ten Boom, oedd yn arfer cael pobl allan, Iddewon allan o'r Holocaust. A nath hi wynebu y milwr oedd wedi lladd i chwaer hi. A nath hi gael ei wynebu gyda reality o einau ysgwyd i lawen neu cerdded bant. A nath hi just gweddio am ras i allu gwneud hynny. A dwi'n meddwl ar y pryd oedd wedi hyd yn oed dweud gair oedd ddim wedi edifarhau a such. Ond trwy hwnna dath y boi yna'n Gristion. So just yn amazing i feddwl bod y gras yna ni'n gallu dangos hefyd yn gallu bod yn dystiolaeth i bobl eraill. Mae'n dystiolaeth o'n y gwaith mae Iesu wedi gwneud yn ein bywyd ni. Mae hefyd yn dystiolaeth o ras Duw yn gyffredinol. Bod ni yn gallu gwneud y math yna o beth. Mae clywed straeon o fod pobl yn gallu maddau the unforgivable, just yn dangos fod na rhywbeth mwy na just ni ar waith, bod Duw ar waith. Un peth, ddim bod fi'n angytuno fy Gwilym, o safbwynt dynol, ond mae Hebreaid 8 yn dweud bod Iesu maddau'n pechodau ni ac yn anghofio nhw. So mae'n dweud, na i ddim eu cofio nhw mwyach. A mae hwnna falle'n dangos y gwahaniaeth rhwng maddeuant ni a maddeuant Duw, lle mae Duw yn llythrennol wedi'n gorchuddio ni, dyn ni'n wyn gyda cyfiawnder Crist. Pan mae'n edrych arno ni, mae'n gweld Iesu Grist a glendid Iesu, sy'n just yn rhyfeddol. A bydde fe yn amazing os bydde ni'n gallu gwneud yr un peth wrth i ni edrych ar pobl eraill, pan dyn ni'n edrych arnyn nhw, bod ni'n gweld, yn enwedig, achos y cyd-destun yma really yw gweision y brenin efe, so y Cristnogion, a bod ni'n gallu gweld yn gilydd, a gweld yn bod ni gyd yn weision i'r brenin. Nid meddwl bod, achos mae'n taro fi, peth cyntaf mae'n neud fel oedd Gwilym yn dweud, oedd mynd at y gwas arall a gofyn am i arian yn ôl yn syth ar ôl hyn. Fel bethau'n mynd mas yn syth, a mae temptation yn o'n i'n neud yn peth yn dos mae'n hawdd gweld y drwg yn pobl eraill yn lle gweld Crist yn pobl eraill. So gwneud hwnna'n her i ni. Sorry. Ach o tangent. Na, definitely. A mi'n credu ti'n iawn, fel nath Gwilym dweud, mae'r dameg yma yn her. Mae'n herio ni. Ti'n ffili darllen hwn heb feddwl, ydw i wedi bihafio fel yna? Neu ydw i'n bihafio fel yna ar hyn o bryd? Yeah, definitely. Cool. Wel, mae gen i cwestiwn arall. Aron, fi'n credu ti'n gofyn yr cwestiwn yma. So ti'n meddwl oedd y ffordd oedd Aron di crynhoi i gwestiwn un, mae'n Aron mewn i hwn yn eitha naturiol. So o'n i'n darllen o y proffwyd Eseia, a mae'n adeiladu ar y syniad yma o anghofio pechod. Mae fi yw Duw sy'n deleid y dryseddau fy mwyn fy hun, heb alw i gof dy bechodau. Ond dwi'n meddwl bod ni'n gallu yn aml iawn teimlo o brofiad, pan dyn ni'n gweld rhywun, mae'r atgofion yn dod nôl.
A i fi, byswn ni'n edrych ar yng nghalon fy hun wedyn, a edrych ar y ddameg yma, gofyn, wel, ydw i, fel mae Bible.net wedi wneud, actually wedi maddau'r person yma'n llwyr fel mae Iesu wedi gofyn i mi wneud, neu fel mae'r byd Ken yn dweud, ydyn ni wedi maddau o waelod calon. So'r cwestiwn sydd gyda fi yw, beth mae'n ei olygu i ni fel pobl, fel Cristnogion, i faddau o'n calon ni, o waelod calon. Mae hwnna'n gret, a mae hwnna'n amlygu'r tensiwn rhwng y ddau beth mae Gwil ac Aron yn dweud. Mae Dyw yn anghofio, i ni'n dyheu anghofio, chymod, ond fel pobl, dyn ni'n cadw dod o fe nôl lan, nag i ni, chymod, falle ddim mas yn uchel, ond o leia fan hyn. So, Aron, sut ydw i'n gwybod fy mod i wedi maddau rhywun, newn ni fynd gyda beth a dweud, o waelod calon? Ie, mae'n gwestiwn mawr. A falle un peth cyntaf byddwn ni'n hoffi dweud yw, fi'n credu bod maddeuant yn broses parhaol mewn ffordd, yn enwedig mewn perthynas gyda rhywun. So mae'n fater o parhau i ddelio gyda nhw fel, wel, essentially fel petai'r peth yna ddim wedi digwydd. So chi'n adfer y berthynas, chi'n dod â heddwch yn ôl i'r berthynas. Dyna yn llythrenol yw'r efengyl yn dweud bod Iesu mynd yn ei nôl i'r pwynt yna cyn y cwymp, y lle yna lle dylen ni fod o'r dechrau, sef yn bod ni nawr yn iawn gyda Duw eto. So mae'n anghofio, mae'n dileu fel oedd Alun yn dweud. A mae hwnna yn gorfod bod yn reality ni'n bywyd ni. A dwi'n meddwl bod modd i ni weddio, dwi'n meddwl bod ni'n neud y digon rho ras i fi arglwydd i beidio cofio'r pethau yma, i beidio dwy'n i gof y pethau yma. Mae yna ran o'n ni, dwi'n meddwl, eisiau cadw nhw mewn cof. Mae'n neud i ni deimlo'n well, achos bod mae'n mewn ffordd yn osgoi y cyfrifoldeb i faddau iddyn nhw ac i fynd yn ôl i fel oedd pethau. Fi'n cofio rhywun mewn un achos bugeiliol spel yn ôl, y ddim yn y capel, dwi'n dda nawr, so allai siarad yn bach am y beth, yn dweud, dwi wedi maddau iddyn nhw, ond all pethau ddim mynd yn ôl i fel oedden nhw. Wel, byddwn ni'n gofyn yn y cwestiwn yna, wel, ydych chi wir wedi maddau felly? Oherwydd, os bydde Iesu'n dweud wrthyn ni, dwi wedi maddau ti, ond paid o disgwyl i fi drin ti fel o'n i'n arfer trin ti, neu paid o disgwyl i fi drin ti fel o'n i wedi bwriadu trin ti. Wel, mae'n y broblem yn dod ond be mae Duw yn neud yw mae'n adfer ni iawn berthynas gyda Duw. A mae'n rhoi yr holl fendithion yma'n ychwanegol, o'n i'n edrych ar datguddiad 3 yn y capel dy Sul, ac yn edrych ar y ffaith bod Iesu yn ein gosod ni i eistedd ar yr orsedd gyda fe yn y nefoedd, so bod ni'n cael teyrnasu gyda Iesu Grist, fel oedd adda yn teyrnasu dros y greadigaeth yn y dechrau. Chi jyst yn meddwl, does dim un rhan o Iesu sy'n dweud, ond sa'n trystio ti rhagor, so dwi ddim yn mynd i roi'r cyfrifoldeb yma i ti, neu y fraint yma i ti, mae jyst yn anghofio'n llwyr. Ie, a mi'n credu, ti'n gwbl iawn, neu ti'n meddwl, mae sut fi'n trin rhywun arall, a mi'n licio sylwyd yma bod maddeuant yn broses, ac wrth gwrs gyda maddeuant Duw, mae'n cael ymlaen i faddau i fi, mae maddeuant yn gorlifo, a mae'n wastad mwy o faddeuant i ni yn does, so mi'n credu ti'n iawn gofyn i Dduw am gymorth gyda'r maddeuant, a mi'n credu, yn un ffordd arall, actually, ni'n cofio pechod y pobl yw drwy'n balchder ni. Weithiau, mae'n neud ni teimlo'n dda, achos ni'n meddwl, maen nhw wedi wneud hwnna i gyd, ond fi wedi maddau iddyn nhw. Ydy hwnna'n maddeuant, go iawn? Dyw e ddim, ydy fe. Lle ti'n gallu, lle ti'n mwynhau deud wrth pobl eraill, ti wedi clywed be mae so-and-so wedi wneud i fi, ond fi wedi maddau iddyn nhw. Mae hwnna actually dod lan yn y cerdd am y yo-yo, actually. So bydd hwnna'n clymu mewn yn nicely yn y diwedd, a actually we'n sort of wneud union be fi newydd dweud am y peth yn y cerdd. A dyna ni, Gwilym, der y dyn mewn ar y cwestiwn yma, beth yw i faddau rhywun o waelod calon? Dwi'n meddwl, mae rai ni edrych ar ein calonau, a ydyn ni llawn o chwerder a eisiau dial ar y person hwnnw. A gofyn i'n hynna, ydy'r pethau yna dal yn ein calonau ni? Ydyn ni eisiau rwbio
be mae'r person yma wedi wneud yn eu gwynebau nhw, a dod yn lan a deithio nhw eto. A just gofyn i'n hynna'n, be sy'n digwydd yn ein calonnau ni. Ond wedyn troi at Dduw wrth gwrs, yr fedrwn ni ddim maddau heb ei helpa, dyn ni angen ei helpa. A dyna pam mae Iesu'n dysgu ni weddio yng ngweddi'r arglwydd. Maddau ni ein pechodau troseddau, fel yr ni wedi maddau rai sydd wedi'n pechu yn ein herbyn. A dyn ni'n gofyn y fyna am faddeuant eto, bob dydd am faddeuant Duw. Ond dyn ni hefyd yn gofyn am ei helpa ac yn cydnabod bod ni angen ei helpa i faddau bobl eraill bob dydd. Ac wrth gwrs, mae faddeuant mor anodd. Mae'n bwnc mor anodd i siarad amdano fe, mae pobl wedi i'w brifo mewn pob math o ffyrdd. Ond be sy'n helpu ni i faddau ydy i gofio am y ffordd mae Duw wedi maddau i ni, ac edrych ar ba mor fawr oedd hi'n dyled ni. Deu gwir, oedd e'n dyled mwy na cyflog 200,000 o flynyddoedd o laeth. Oherwydd, ein gwrthryfel ni, ond bod Duw wedi clirio'r ddyled trwy Iesu. Felly, mae dyledio ni yn dangos yn fawr. Sorry. O'n i jyst yn ei ddeud, dwi'n meddwl fod y pwynt yna'n yn bwysig iawn gyda Gwyl. Oedd y gwas yma nath daflu'r gwas arall mewn i'r carchar oherwydd bod gyda fe ddyled yn hollol justified i wneud hynny. Hynny yw, oedd e'n gallu wneud oherwydd oedd e'n gosb cywir yn dod e. Ond gymaint mwy o gosb i ni'n heiddi am wrthod Duw, am beidio caru Duw gyda'n holl galonnau. A dwi'n meddwl yn aml, mae gyda ni gymaint o double standards pan mae'n dod â pechod. So dyn ni'n meddwl bod ni a hawl rhywsut i ddweud, dwi'n meddwl bod hwnna tu hwnt i faddeuant. Os yw rhywbeth difrifol, a fi'n sôn am rili difrifol, yn digwydd. A dyn ni'n anghofio bod Moses, un o'r celebrities y Beibl, wedi lladd rhywun. A dyn ni'n anghofio bod Duw wedi ymestyn y fath ras at o fe, a'i ddefnyddio fe wedyn yn y fath ffordd. A dyn ni, dwi'n meddwl, yn gallu bod â safon bydol sy'n dweud, wel, nhw'n ni kind of maddau fe, ond nhw'n ni ddim rhoi e mewn rhyw fath o rôl yn yr eglwys, neu gall Duw ddim defnyddio fe, falle jyst gadlen y gornel rhywle. Ond mae jyst angen i ni gofio, dwi'n meddwl, bod, dyn ni gyd wedi pechu'r eithaf, a mae Duw wedi maddau i'r eithaf, a mae'n abl i maddau i'r eithaf hefyd. Mae hwnna'n help masif. Fyna, Alun, sgen ti eisiau dod nôl ar dy gwestiwn di? Go on. Dwi'n mynd i orffen gyda, y quotes mae Elen wedi bod yn defnyddio lot yn ddiweddar. Yng nghyd-destun gwahanol, mae wedi bod yn defnyddio'r quote yma yng nghyd-destun symud eglwysi, sydd yn bwnc llosgi ni fan hyn. Ond yr hyn mae'n dweud yw, ambell waith, dwi'n gwybod beth sy'n iawn yn fy meddwl i, a felly dwi'n gwneud, ond mae'n cael o'n i'n cymryd bach amser i ddal i fyny. A dwi'n meddwl bod maddeuant yn gallu bod fel yna, a dyn ni angen, fel oedd Aron yn sôn yn ei ymateb ein bod ni yn dyfal barhau yn ein maddeuant ni, am y rhesymau wedyn mae Gwyl a Aron wedi amlygu oherwydd yr hyn mae Duw wedi wneud. A ni'n byw mewn cymdeithas really anfaddeugar. So i'n gwybod os chi wedi bod ar Twitter yn ddiweddar. Does neb yn maddau i'w gilydd nawr. Ti'n just yn cael dy ganslo, neu ti'n cael dy... Mae just drosodd i ti beth bynnag ti'n neud. Mae lan i'r Cristion fi'n credu i modelu gwir maddeuant. Mae'n y can gan y band Jars of Clay, band Crisnofol, The Reckless Forgiver. Ti'n gwybod, actually mae Duw yn reckless forgiver, a mi eisiau ni fod yn reckless forgivers, does. Just maddau mwy na bydde rhywun yn disgwyl. Just neud e. Just mewn ffordd, just ymarfer maddau, a siocio pobl gyda'n maddeuant ni. Achos mae hwnna'n ffordd o siocio'r byd. A mi'n credu, mae eisiau ni cael ei nabod fel pobl sy'n maddau, does. Dwi'n meddwl mae hwnna'n really bwysig. Wel, diolch
Pawb, mae'n really mwynhau yr trafodaeth yna. Am maddeuant, mae'r dameg yna wedi'n herio ni a wedi chosi ni drafod. Fi siŵr bod yna mwy i feddwl amdano. Plis cysylltwch gyda ni os ych chi gyda cwestiwn neu sylw neu unrhyw beth fel yna. Diolch i Alun, diolch i Aron, diolch i ti Gwyl. A diolch i Clem. O'n i'n mynd penod cyfan, heb mention o Clem. Bydd ni wneud siŵr bod ni'n cael lot o sylw yn y penod nesaf. Diolch pawb, a newn ni weld chi cyn bo hir. Tara. Mae'r stori ma'n wir, sdim tynnu coes am wyliad ar teulu i ben y groes. Ar ôl fy mhen blwydd yn 12 mlwydd oed, fe hes i'r gogledd am y tro gyntaf erioed. Prynes i'r yo-yo a marchnad Caerdydd, un drud gyda brain oedd yn spino trwy'r dydd. Y tegan ore, ymhlith teganau y byd, dalies i'n dyn yn fy yo-yo bach drud. O'n i'n aros yn tu y frosts a'r Treharne drws nesa. Cwrddes i a'i mab Aron am y tro gynta. Oedd yn iawn a fi tua 9 mlwydd oed, pan es i'r gogledd am y tro gyntaf erioed. O weles i beth o'r yo-yo na to, a nawr mae fe'n atgof yng nghefn yng ngho. Ar y ffordd lawr i'r de o'n i'n fwy nag yn oed, achos o'n i wedi bod i'r gogledd am y tro gyntaf erioed. Encil y gweinidogion yn gwesty'r Bryn, oedd fi Aron Rees llwyd na, ond dim rhin. Yn eistedd lawr am sgwrs dros ginio, dechreuodd e sôn am yo-yo oedd wedi ffindio. Fe gafodd e'n rhodd, wel, dyna un stori, un arall fe gwympodd off gefn rhyw lori. Ond swy moyn dal dig, swy moyn aros yn sir, wel i ni gyd yn gwybod y gwir. Mae'n yo-yo i oedd yo-yo Aron, yr un nes i golling hyffiniau Cynhyrchydd. Ond fi di maddau iddo fe. Oedd e ond 9 mlwydd oed, pan es i'r gogledd am y tro gyntaf erioed.